Momen Ramadan menjadi peluang gasan bubuhan pelaku usaha bisa mendapatkan keberkahan wan keuntungan lebih dibandingkan hari biasanya. Sehingga momen ini pun dimanfaatkan salah seorang penjual es nyiur anum nang menjadi salah satu menu berbuka puasa nang paling banyak diincar warga. Penjual es nyiur anum ini pun memadahkan dalam 3 hari persediaan nyiur anum bisa mencapai 100 sampai 150 biji nang ditukar matan daerah Tamban dengan harga berkisar 8.500 rupiah sabijinya. Momen Ramadan menjadi peluang gasan bubuhan pelaku usaha bisa mendapatkan keberkahan wan keuntungan lebih dibandingkan hari biasanya. Sehingga momen ini pun dimanfaatkan Darsani untuk menjual es nyiur anum nang menjadi salah satu menu berbuka puasa nang paling banyak diincar warga. Menurut Darsani nang bajualan nyiur anum di kawasan Stadion Lambung Mangkurat, Jalan Ahmad Yani, Pal 5, Banjarmasin, wayah takuni Prima TV kamarian Kamis, 6 Maret 2025, selawas bulan Ramadan, penjualan es nyiur anum meningkat dibandingkan hari biasa. Penjualannya hingga mencapai 50 biji seharinya. Dalam 3 hari, persediaan nyiur anum bisa mencapai 100 sampai 150 biji nang ditukar matan daerah Tamban dengan harga berkisar 8.500 rupiah sabijinya. Pembelinya kebanyakan dengan sistem online. Ini kayak apa nih selama bulan Ramadan penjualan es kelapa muda nih kayak apa, Pak? Mungkin, Pak, selama bulan Ramadan. Alhamdulillah kalau inya harinya mendukung, anu, rame aja itu lah. Thank you. Lebih ramai dari hari biasa kah, Pak? Ya. Ini mungkin rasa apa aja yang pian ini nih jual nih es kelapa muda? Ada rasa-rasa apa aja kah? Tiga macam aja, yang biasa, yang gula putih, gula aren, sama gula setrup. Ini kalau di bulan Ramadan, biasanya rasa apa yang paling banyak diminati nih? Gula aren ini biasanya ya. Gula aren. Paling ramai ya, Pak lah. Iya, iya. Kebanyakan original, Pak, kalau di bulan puasa. Iya. Pak, ini kan lebih ramai dari hari biasa. Kalau di bulan Ramadan, gimana mungkin untuk harga tukar di penyedianya ada naik apa atau tetap normal? Oh, ada naik sedikit. Ya. Dari berapa ke berapa, Pak? Biasanya tuh sekitar 7,5, sekarang 8 ya. 8 ribuan. Ya, 8 ribuan. Oke, Pak, ada keberkahan tersendiri nggak, Pak, selama di bulan Ramadan untuk penjualan es kelapa nih, Pak? Ya, alhamdulillah ada. Kami ini berjualan online lah. Online ada juga, ya, Pak? Online itu yang merami gitu lah. Oh, paling banyak nih online juga, Pak, lah. Online. Ada beberapa rasa es nyiur anum nang dapat dinikmati gasan minuman berbuka puasa, mulai dari original, gula aren, sirup, wan gula putih, dipatok dengan haraga mulai dari 8.000 sampai 15.000 rupiah saporsinya. Permasalahan ratik turut mengemuka wayah anggota DPRD Banjarmasin melakukan reses. Wan habar berdagang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, perdagangan nang menguntungkan. Pemirsa, jangan ke mana-mana karena setelah pesan-pesan berikut ini kami akan hadir kembali tetap di Habar Prima.